Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat berjumpa kembali. Kita ada situasi di kawasan ibu kota kembali. Basisnya kali ini di tikungan favorit warung Jati ya, Buncit Raya. Terlihat ada bus Maesari Bakti. Tadi juga ada bus pariwisata Sembodo dan bus polisi tadi lewat ya. Buat teman-teman dimana kalian berada, semoga sehat selalu dan tetap semangat. Ini tikungan yang favorit nih, seperti jalur Tamiya ya. Terlihat ada TJ. Wah, TJ ini melengkung. Terlihat juga ada mobil sampah kelurahan ya, tadi lewat, dan armadanya ya. Suasana pagi yang mantap, suasana pagi yang ceria, suasana pagi yang oke. Ngopi pagi. Hati-hati Bu TJ melengkung. Tronton rek. Selamat pagi yang mau berangkat kerja ya. Royal Trans warna unyu. Pesepeda pagi, semangat pagi. Jalannya nih keren nih buat ngetrek ya. Jalur hijau biasa ya, jalur sepeda. Untuk yang arah Mampang lumayan tersendat ya, lumayan rame, lumayan macet yang ke arah Mampang. Untuk yang ke arah Ragunan gaspol. Tiada hari tanpa semangat, tiada hari tanpa ngopi. Hati-hati pemotor. Suasana gaspol. Semangat pagi yang luar biasa untuk tukang sampah yang memakai armada roda 3. Terpantau ada truk LPG 3 kg untuk masyarakat miskin. Pai berangkat kerja.
TJ Malanggung, penjual kerupuk elep. Truk sampah warna kuning, TJ Mercedes Benz, suasana pagi TJ Hino dan truk tanah. Nah, TJ saksi Hino. TJ lagi. Hati-hati Bu truk box Hino. Hal yang baru yang luar biasa ya. Semangat pagi Bu yang mau berangkat kerja. Selamat pagi. Persis di tikungan di pertigaan ya. Selamat pagi yang mau berangkat kerja. Senyum-senyum. Hati-hati yang mau menyeberang, hati-hati. Lumayan macet ya yang ke arah Mampang. Kita lihat ada TJ. Hati-hati pemotor. TJ kelihatan dari jauh. Melengkung. Tim orangnya. Kayak ke sana. Semangat pagi yang luar biasa untuk tim orangnya ya. Ada mobil plat merah, ada sirene. Tukang sayur, semangat pagi. Hati-hati pemotor. Bu mau belanja ya.
Ini tim orangnya semangat yang luar biasa di pagi hari menjalankan aktivitasnya. Semoga sehat selalu ya. Tukang sapu keliling, semoga rezekinya lancar. Yang mau berangkat kerja, semoga sehat selalu. Bajai persis di depan Pegadaian. TJ melengkung. Lumayan sudah mulai kelihatan panas ya, persis jam 7 ya. Hati-hati motor. Hati-hati motor, hati-hati. Bus apa nih? Pariwisata ya, kecil. Lurun, semangat pagi pejual lurun. Ini yang lurus ke arah Kalipata Samali ya. Hati-hati motor, hati-hati motor, hati-hati. Hati-hati Ninja Kawasaki. Semangat yang mau berangkat kerja. Hati-hati kak, hati-hati kak. Sambil mainan HP terkadang membahayakan juga ya. Semangat pagi tukang bubur. Motor hati-hati ya. Selamat pagi kakaknya. Semangat pagi untuk tukang parkir ya. Semangat yang luar biasa ya untuk tim orangnya ya. Motor hati-hati. Kelihatannya masih rame ya. TJ sepeda pagi.
Maya Sari Bakti bus warna hijau TJ ya, dari Maya Sari Bakti. Sudah mulai lumayan panas ya. Hati-hati motor, hati-hati. Untuk yang ke arah Mampang sudah mulai lancar ya kelihatannya ya. TJ Tronton. Semangat pagi. Pagi. TJ melengkung. Pagi. Pagi. Sambil main HP, hati-hati di jalan ya. TJ. Kakaknya bawa bekel nih kelihatannya. Semangat pagi buat Pak tukang sayur, semangat. Motor, hati-hati. Hati-hati motor ya. TJ. Lari pagi, olahraga pagi. TJ. Selamat pagi Bu selamat pagi Bu yang menjalankan tugas ya, pencari rupiah. Semoga sehat selalu dan lancar rezekinya. Semangat pagi Pak
motor muatan gas 3 kilo buat masyarakat miskin ya. Hati-hati motor. Hai, semangat pagi, Pak. Semangat, Pak. Truk muatan pasir warna kuning. Wah, tukang loak nih. Semangat. Mobil listrik terlihat warna coklat. TC melengkung. TC lagi, tronton. Selamat pagi, pagi. Wah, ini harus supir-supir handal ya. Jalannya ngepres dengan busnya ya. Hati-hati pemotor, hati-hati ya. Minibus plat merah yang punya kawasan lewat plat merah ya. TJ Hino. TJ lagi nih. Truk tangki air bersih. Mobil Transjakarta masuk jalur busway. TJ. Selamat pagi, selamat pagi. Hati-hati motor, hati-hati motor. Semangat pagi penjual jepit. TC.
pagi yang mau berangkat kerja nih, bawa apa nih? Bawa plastik kelihatannya ya. Hati-hati pemotor. Semangat pagi nih mau berangkat kerja nih. Kakaknya berambut pirang. Disusul bapaknya ya. TC warna putih. TC lagi melengkung. Wah, rombongan TC ini ada banyak nih. Cuek. TC listrik Tronton. TC melengkung ya. TC lagi. Kakaknya bawa bekal buat bekerja biar nggak beli di sana, karena beli di luar selain mahal juga belum tentu kebersihannya ya. Jadi bawa bekal. Hati-hati motor. TJ. Hati-hati motor, hati-hati.
TC Melengkung. Minibus Mitsubishi. Semangat pagi, bersepeda pagi. Tapi ngomong-ngomong, sekiranya udah 30 menitan ya kita di sini ya. Kita akhiri dulu ya. Lain waktu, lain kesempatan disambung kembali di lain tempat. Dikarenakan situasi dan kondisi sudah tidak mendukung ya. Selain sudah lumayan panas juga, kita mau nguli ya. Salam komplit buat keluarga di rumah. Semoga tetap sehat selalu dan tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu.